El chelecha el second round, e ng mo sebeched el ousbech er sel 2 minutes. Mo sebechemiu el ousbech er sel 2 minutes er kemiu el kuk bla er ngii a omletkil el soam el answer a ta er a question or anything else. Ng diak mconfined el mo er a kuk di sel question el kau. Me a kuk kora mo sebechem el ngar er ngii a omletkii, e ng kmal di ungil. Ng diak mconfined el mo er a sel question. Oi, mo sebechem el ousbech er sel 2 minutes. Me tia kid a ker e candidate Marbou. Ng ngar er ngii a omomdasu e ng sebechel el mekedmokl el mo smisichii a Koror State Youth Council? Sulang er a ker. Ka bai oumerang el kmo a Koror State Youth Council er chelechang a ta er a kot el mesisiich el chad er a youth er a beluu er a Belau. E oumerang el kmo ng dirk klou a potential er ngii. Oumerang el kmo obis er kid er a Youth Division er a Koror State a de governor. Kede lmuut el mo smisichii sel relationship er tir el oureor el obengterir a Youth Council. Aikang a kid a medengei. Kede mle ngar er ngii, mle ngeltengat el ngar er ngii sel taem el ulureor el obengterir a Youth Council. Me kede ulemes a ikel mle betok el ungil activity er a beluu. Activity sel doruul e kede melatk er a remekekerei el chad. Temel a government a 7:30 to 4:30. Temel a ngalek er a skuul el mo merek a 2:30 el mong. Doumerang me aike kid a kirel el mo er a uldesued mo sel doruul activity el mengesang er a rengalek e olisechakl er tir, e kede mo er aike kid el taem, weekend, holidays, aike el off time er a remekekerei el chad. Doumerang mo tiang a mla ta el dengar er ngii e oureor er a youth e kudmeklii, me a debo denguu tia el obis e kede lmuut el mo smisichii. More priority to the youth. E kede oumerang mo tirka a klisichel a beluu e mo tengal tia el beluu er a ta er a klebesei. Me kid a melalem er sel ungil kelel a klukuk er a beluu er Oreor. Sei a di mer kid. Me kede oumerang mo mesisiich, e sebechel el lmuut el mo mesisiich el ultuil er a ungil partnership er a obis er kid er a Youth Division, ngar er a under a State and Cultural Affairs, me a Youth Council. E tirke a metutk er a legislators er aika el hang, more reason why ng kired el united leadership e meruul a activity. Me a rengalek a diak bo lerep er a politics er a delongeled, kede di meruul a activity el kirir. Mo er ngii a techall el mo er tir. Sulang. Me a le mesaul a candidate Marbou, tia kid a question el mo er kau e candidate Gibbons. Kede mla remenges el kmo ng ngar er ngii a ongtir a rubekul Oreor el olluut a bebil er a chelebacheb el mo er tir. Ngera uldesuem el kirel tiang? Sulang er a ungil ker e Olkeriil. Ak di dirrek el kora metitur el onger tia el tekoi. Ng ngar er ngii a babilngir a rubekul Oreor el mla mer a state el mo er a olbiil. Ng di ng ua le kora, ng dirkak el bo er a ulolel olbiil, me kede, ng dirkak de start el omuchel er a ureor el kirel. A di chimo el renguk, di chimo el uldesuek el oba el me tmuu tia el obis. A sel reng el kirir a rechad er a beluu. Sel reng el kirir a rubdois. Ngak a oureor el ometeterir a rubekul Oreor me a olbiil. Olbiil me ng oureor el obengkel a obis er a governor el dirkak a ta el mechesimer el chasmerel el mo er a ngii di el chad er a olbiil me a rubekul Oreor. Sel dongerachel a aika kid el er tia el obis e ng bleketakl el uase sel mo ungil a rubdois e sei kid. Me a di mo er sei kid, aike kid a tekingek e sel lomuchel a kuk ureor er tia el ongtirir a rubekul Oreor. E merekong e ngii a mo er sel process el bleketakl el process el oba el mo er a rokui el tekoi el mo kloklel tia el government. Kom kmal mesulang. Sulang candidate Gibbons. Tia kid a ker el mo er a candidate Adachi. Te betok el chad er a beluu a melekoi el kmo ng kmal ouidel e meoud a dolai a kengei er a state er Oreor el kirel a betok el tekoi. Obom governor, ngera sebechem el mo kudmokl el rullii me ng mo beot e meklekilt a teletelel a ngeuil a permit? Mesaul, kid a mla er ngii el 12 years. Me ng soak el dirrek el oker kid el rokui el uaseng se er a dengar er ngii, ng dirrek el mle ouidel. Le ng ngak a oumera el uase a Planning Commission, a Building and Zoning a ngar er a eungel, a executive arm er a obis er a governor. KSPLA, although e ng semi-autonomous, ng di a KSPLA a mlo kdubech el okiu a llach er a klou el government el ngar er a PPLA el me er tir. Ng di kid a teblo el agency er a state er a Oreor. Di se er a dengar er ngii e ak oumera el uaseng tirke el tir a ngar er ngii er chelecha el taem el oureor, tir a mle chad er a board er a KSPLA, tir a mle chad er a Planning Commission, a medengei el uase sel bo er ngii a tekoi el kede remenges, a tekoi a mei er ngak. Le ngar er ngii a ngerang, e a tekoi a mei er a obis er a governor ng diak el bo er tir. Me aike kid a blechoel el taem e ak omekedong er a meeting el me kede mo dengchokl el omes el uasei ngerang me aika el tekoi a kmal meoud. Se ak oumera se ng ngerechelel obis er a governor. Ngerechelel e klou a ultutelel. Le ngar er a chad er a Olbiil er a Oreor me te mo medengei. Di klou a ultutelel a uasei kede mekerang e sebeched el orechedii sel process. Di klou a ultutelel a dirrek el soak a bo lodengei er a chad er a beluu el rokui el uasei a permitting process er a building and zoning a ngar involve a EQPB, HPO, PPUC, kombalii er kid a chad er a Belau. Aike kid a ikel bebil er a tekoi el diak el sebeched el mo. Ng di ng process el dokiu ngii, me a ngerechelel obis er a governor, me se er a dengar er ngii e dimlak el, ak oumera se ng dimlak el ngar er ngii. Kom mesulang. Kmal mesaul a candidate Adachi, e tia kid a question el mo er kau e candidate Rudimch. A kot el klou el kerrekerengel a state er Oreor a mengai er a klekangkodang. Obom governor, e ng ngar er ngii a kuk ngodech el sisebellel a udoud el mo omdasu er ngii? Yes. Yes. Le klou el yes, e? Ak kmal oumera el kmo se ng kmal ngar er ngii se kid el option number 2. Tourism has been number one el main revenue er a beluu er Oreor. Ng di ng dirrek el main revenue er a beluu er Belau. Tiang a mla mo tela el rak el domes er ngii el indicate el uase tiang a diak el mereched el recover. Tiang a something happened er a beluulechad. Tiang a diak el di el telemellel a beluu er Oreor. Ngak a oumera el kmo se ng it's long overdue. Ng kired el diversify er a financial platform er a beluu er Oreor. Tekoi er a klekangkodang, tekoi er a lease, me a lmuut el bebil. Sel lmuut el bebil a kumerang el kmo se, ulekum a de mongeltat me a de mo governor, a kmo uase a Oreor a mo number one el aquaculture er a beluu er a Pacific. A kumerang le ng diak a chetemel a beluu er Oreor. Ng kired el mo kaodengei el rokui, e mo ngerechelel a youth er a start a remid el mo Ngerkebesang, e ak mo olengit er tir, e mo ungil cheldecheduch el obengkel Olbiil, e ng kired el smisichii aike kid el chelechad e te mo ngerachel el dolmii a kim er a chelsel a beluu er Oreor. E ng di mo olturk a rechad er a Ngerchelong e kuk ng sel a Oreor a kuk mo blil a kim er chelecha el taem. Le kumerang el kmo tia sebeched el dolmii, e oterul er a iklel a Belau el mo additional revenue er a beluu er Oreor. Ngak a kmal mui el oumerang me se ng ngar er ngii a techellel tia kid el techall el mei er Oreor el smisichii a financial platform er Oreor. Di telkib er ngii. E kid a mengiil er a tekoi er a loan el dirrek el mo part er tiang. Tiang a mo mesaod er a financial part er tiang me a lebo kuk techerakl a bebil e tiang a di bebil er ngii. A lsekum a de mo osiik er a techall er a udoud, ak mo osiik er ngii er a chelsel a bank, mo osiik er ngii er a kereked. E me ak di nguu el mo er isei, e kmal mereng a saul. E mo er sel ongeru el omerous er a round two. Tia kid a ker el mo er a candidate Gibbons. Kemiu el teim el remurt el ultebechel el ngar er ngii a dmolech el osengiu el kirel a beluu er Oreor. Omko komes el bedul a ngar er a 20 el rak er medad e ng ngera el siasing er Oreor a soam el mesang? Sulang, sulang, bleketakl a ker. Ng soad el omes er tia el beluu er Oreor el kldmokl, el a lsils e merekong e ng ngar er ngii a project el ki meruul er ngii. Ng ureor el ki meruul er ngii. Lobengterir a rechad er a Ikelau, me a leitor er a Ikelau. El mo umer aika kid el keburs er sei, e kudmokl a delengchokl. Aika betok el delengchokl. A lak el uid e kelel bo el 15, 60, ng diak sel remember sel number. E merekong el oeak tia kid el, se di mle chelsel a 2, 3 weeks, e aki mo kaudengei e kudmeklii el uase tiang a dobechii el project. Me oeak tia kid el, e mle kora mle bleketakl e mechelins a rokui er chelsel. Me ng oeak tia kid el ureor, e ng soak el mo kudmeklii aika kid el commission el mo omes er tia el kerker a beluu er Oreor. Me aika el keburs. Me se ngar er a medal el taem e kede omes a delengcheklir a rechad er a Ngerbeched, tirke el displaced, me a rengar er a Ngermid el all the way el mo er a Ngerkebesang. Kede omes a delengchokl, el ungil delengchokl, el kiei er ngii a rechad er a beluu. Osisiu el taem, e ng ngar er ngii a ikel commercial area er ngii, me a resort area er ngii, me aika kid el basio er aika el ua park, e a life er a chad a dirrek el, a health er a chad a dirrek el ultuil er aikang. Ultuil er a ungil exercise me a enjoyment er a klengar el uase ngka a tutau e ng mekiis el mo oureor, e sel bechakl, e sel bera blil e ng ngar er ngii a delengcheklel. Me kede mo make, kede mo er seikid. Kom mla mo kedeb a temek e. Tia kid a ker el mo er kau e candidate Adachi. Kede mla mesang el duubech er a beluu er Oreor el mlo luut a chutem me a rechad el uluulis aika el basio a mlo mededechor el diak el bo er ngii. Kede ngeltengat e ng mla er ngii a klou el amt el ngosuterir tirka el chad el mlo dik. Obom governor, e ngera ke mo rullii a lluut el duubech a uaisei el teletael? Saul, el alta me a rechad er a Ngerbeched, chad er a Ngerchemai, tokuni Ngerbodel, a chelebangel er a ua tia el tekoi. Ng ua ikel tilung er a ta er a mle ker el mer ngak a, el alta me ng mo diak a basio el, a di soak el ochotii me kede kauklatk a delongeled, a le di denguu a Nandeng, for example. A Nandeng a mlo terekokl el mlo merek a kerrekeriil. Me a rechad a mlo melemors, le ng mla mo public land. Me chelechang e ng ngar er ngii a delengchokl el ngar er ngii, el ngak a oumera el uase, ng ta er a kot el klebokel el subdivision er a chelsel a beluu er Oreor. Ng di kid a sebeched el kudmokl e kede omes er ngii, Le kede ngeltengat el klou el amt er kid a ngar er ngii a ngeso el ngilai el okiu a displacement. Di ngerang sel rullii a Oreor el kirel sei. Ngak a oumera er ngii el tekoi, e kede mirruul er ngii, el 12 years a dengar er ngii. Me kede mekerang e kudmokl aika el reclamation, aika el keburs a duchumer, ng di ak oumera el uasei a kabelment er kid a kirel kudmokl e remuul a EA harau, e kudmeklii a chumer me sel lebo a chad e ng mo kuk domdasu er a loan el kirel a blil. Ng diak lebo lomdasu el kirel a EA er ngii me a ngerang. Ak oumera el uasei se ngerchelel a kabelment er kid el avail aike kid el chutem el mo me a lengar er ngii a ngeso er a national a kede ousbech. Ak oumera el uasei se kid a dobengkel a national government le ng kired. Ng di ng diak el sebeched el di mo el di bechachau. Ngera kede obang? Ngera kede kudmeklii el mo er a chad el ngosuir a chad er a delengchokl? Me ng diak deluut el mo chelebangel a ua ikei kid el tekoi er chelecha el taem. Kom sulang. Sulang, candidate Adachi. Tia kid a mo er a candidate Rudimch. Chelecha el taem e kede mla mo melechesiu er a daob el di merael el mer bab. Ng mla mo soiseb er a mekesekesel a betok el delengchokl, ua ikel delengchokl er a Butilei me a Sechemus. Tia el tekoi er a climate change, obom governor, e ngerang a ngar er ngii el kau a sebechem el mo kudmeklii el kirel tia el tekoi? Me a ungil el ker e a climate change a is nothing new. Te diak el beches el tekoi. Climate change a eim el rak e ng dirrek el mle impact a ikel di osisiu el delengchokl el ngar er a chelsel sei kid el kmal particular el ker. Ng suebek er a Sechemus me a Butilei. A kede mle ngar er a chelsel me a dirrek el mle melasem el osiik a ngesel el mo er a ikel basio. Di tia kuk beches el tekoi el tia 2021, e. Me ak melasem el olterau er kid el kirel tia el tekoi. Ngak a kmal olengit er a techall e a kumerang el kmo se sebeched el kudmeklii a tekoi er a ureor el orechedii a ikel delengchokl er sei. Ak melekoi el uaisei kid e ng sebeched el osiik a partnership el obengkel a rechad el olengemai a uleklou el mo omkeik a ikei kid el rebai er a ikel delengchokl er sei. Le ng diak el sal betok. A de partner el obengkel a national government, e otobed a permit me ng mo mereched aikang, aikang a te mechebuul a rechad el mla mo ua ikel lolekoi a rulekiu e. Te kora mla mo small oltuu a olecherir er a chelsel a blai sel mei el oldolech. E mera el tekoi a ng kired el film er tir, a domtechei er tir, ak kmal oumera el kmo se me kulengit er sei kid el techall, ak kmal kudmeklii, ak kmal kudmeklii tilechang le ng mera el diak el beches el tekoi. Ak kmal mesang a chelebuul el ngar er a delengchokl. E oumera el kmo doureor el obengkel a KSPLA el mo dmuk a ikei kid el tekoi er kemiu el mo bleketakl. Ng sebeched el kuk kudmeklii a bkul cheldukl el mo ungil me ng ngasech a tekoi er sei kid. Se mo oldengelengel er ngii er chelechang, e obong e klou a dolech e ng di medechel a mlai el mer bab me ng diak el sebechem el mo okiu sel one er a rael. Ng klou el chelebuul, ng diak el, tia diak el ngar er a uled el merael mei, ngar er a medad el merael mei. A dekaingeseu, ng sebeched el kudmeklii. E, me di kdu sei kid e kmal mesaul. Tia kid a ker el mo er kau e candidate Marbou. A mesisiich el kabelment a ultuil er a ungil klemedengei er a rechad er a beluu. Me a obom governor e ngera obo moruul el mo uchul e a rechad er a beluu a blechoel el klauchad el rengrir el medengei el kmo a kabelment er tir ngerang meruul? Sulang. Kumdasu e tia kid el dongetmokl er ngii er chelecha el bla mkedmeklii a rechad er a Palau Media Council. Tia a mla paved a rael. A bo de governor e kede mo rullii a ua tia kid el mo er ngii a press conference er kid er a bek el buil el olecholt a teletelel a ureor me a ikel services. Bo donguu a obis e a kot el bo dongetmokl er ngii a mo tia siasing tia el government. Er a bo domuchel el mesaod a betok el tekoi, e kede mo ochotii sel siasing er a government, current situation. Inventory er a chutem, lease, private me a public. Inventory er a ikel submerged lease. Inventory er a asset er a government er kid, a ikel services el ngar er ngii el available. Sad to say, kede dirk el ngar tiang, e a government er kid a meketeket el government, dirrek te dirk ngar er ngii a chad el me dum el oker el kmo, ak mo er ker, e nguu tia kid el services. Sei a mo bleketakl el mo obang a government er kid. E dirrek el Government er kid a kirel medengelii a chelebulel a beluu, me a lengelel a beluu me a rechad er a chelsel. Aike kid a government er kid a dirrek el, diak di bo lomecholt a siasing tia el government er kid. Me a beluu me kede mo medengei el kmo te kmal telang a fall under aika kid el situation er a displace, me a mla me mei el bablirir. E kede oba sei kid el ungil plan and then we move forward. A lak e di duk mo address aika el issue el kede odengelii a siasing er a chelsel a beluad. Tia el map er a chelsel a beluad me a inventory er kid me a rechad el odengei el kmo ngera el services a ngar er ngii. E ng diak a sebeched el nguu a ta el baks e kede di mo lmuut el mei e kede di mo kesebakl el kmo ngera el diak dodengelii. E ng omuchel sei kid, e ng mo start el ngar er ngii a press conference el di omes a urerel tia el olbiil. Kede medengei el kmo obo er a website er kid er chelecha el taem, e ng dirk governor a former governor, e dirk speaker a Speaker Rudy. Chelecha el taem el social media a one er a mo powerful tool, kede kmal mo utilize er ngii, e rullii a website er kid, sel ngii di el chad el ngar tiang me a ikel Belau el access er ngii. Mesulang. Tia mo me ng sel mo last el omerous el questions, last el set of four, tia el final round. Sei kid a tekoi el mla er a chairman er a media council el uasei bo kid tia el kmal ungil a temed, me a bo dungil a taem el bo domerek er aika el questions er a uchei er a 8 o'clock e ng sebechel medechel sel temed er a 3 minutes el mo 4 minutes er a final remarks. Sulang. Openaker el mo er a candidate Adachi. A klou el chelebengelel a state er Oreor a ngelsengesel a udoud e le ng mlo ngelengakl er a ta el rak el diak a klekangodang, COVID a uchul. Me a omengilt el mo governor, ngera ke mo kudmeklii me ng sebechel el melemolem a ureor er a Koror State Government me a services el mo er a rechad er a beluu el diak bo lemeterob? A mesaul e. A government er kid, e kede mla er ngii el 12 years. A diak di el ta el Rock Island use permit a revenue er ngii. Kede di kora mlo, I hope, e kemam el ngar tiang a dak ki mo omdasu el uase sei kid a chimo el source. Le kot el mei, e a kot el nguu a obis er kid er a 2005. E a klungel a iosang er kid er a kabelment er a Oreor a ngar er a 4 million. Se er a bo demerek a temed, e ng 15 million. Ngak a oumera el uase se ochotii a klisichel a urerel a kabelment er kid er a tekoi er a revenue, me a ulekerreuil, me a otutel a ikel udoud. Ng klou a ultutelel a klisichel a kabelment a reflect er sei kid el klungel a udoud el kid a olsiseb er ngii. Me ng a revenue el ngar er ngii a ngar er ngii el di mla er ngii. Ak di, I hope e ng dimlak dochoit a ikei. Le chelecha el taem e kede, ng pandemic, e kid a kurusii el melatk el uaseng, e a ikel mla er ngii. A ikel mla er ngii, kede milkerang. Se er a bo demerek a ikel 23 el miliol el mle medechel. Kede milkerang a ngetmokl a ikei. No, aika el tekoi a kulekoi el ng diak, aika ngar er a babier, ngar er a record. El udoud el mlo medechel el diak ngar er a babier. Me a kulekoi er ngii a uase, me a lolengit er kid el rokui a uase, kid a mla er ngii, aike kid a dul ngetmokl me a revenue source a ngar er ngii. Tirka kid el betok el mla mesaod a bebil er a source a revenue. E di ngar er ngii a, di ngar er ngii a techall. A bai klou a ultutelel a se ngera ikel mla er ngii, kede mekera smisichii, el chelecha el diak a klakangodang, kede mekera el kudmokl aika el tekoi el mo. Ngera beches el domdasu. Kom mesulang. Tia kid a ker el mo er kau e candidate Rudimch. A traffic er a mlai el remurt er a rael a melemolem el kmal dirk klou a ltutau me a lekebesengei. Obom Governor, e ngera kuk sebechel a Koror State Government el rullii el kirel tia el tekoi er a traffic? Me a ungil ker. Again, eim el rak a mla me mong e ng dirrek el lmuut el worst er chelecha el taem. Ng di me beches el mlai, betok a rechad el mla mo mlai. A traffic is getting worse. A kumerang el kmo se ng locha di telkib e ng locha mo er ngii a road rage. A de mo olengit er a rechad el bo el mo klou a rengmiu e mo orrenges aika kid el rasio me entertain e mla el bo el mekekerei a rengmiu. Bo el mo klou a rengmiu a traffic a mera el diak lorael el mo ungil. Ngak a oumerang el kmo se ng kired el partner up el obengkel a national government el kirel tia el teletelel a traffic el merael er a rael. A kumerang el kmo se ng kired el dirrek el partner up el obengkel a private sectors. Me se lsekum kom kuk mo mekall a meklou el torak e bo morael er a ngar er a 10 el klok. Me bo doluk a temir a teletelel aika el mlai er a rael. Ng locha di ta el sei kid a one er a rael el sebeched el okiu ngii e kora telkib el me desiar a rael sel tutau me a rengalek er a skuul a sebechir el mo el mimokl e mereched el mo remei me a rechad el mo oureor, e ngii a kuk start a temel a private sectors. Having said that, tia kid el teletelel tiang, e ng dirrek el kuk sebeched el mo melasem el color code a mlai el practice er ngii a bebil er a beluu el ngar er ngii a problem er a traffic. Color coding a lsekum ke one el residential e trimlim, e ng kirel el kuk ngar er ngii a one el diak lorael er a chelsel sei kid el week. Aikang a kmal kired el mo er ngii a klou el collaboration el obengkel a national government, especially tirka el register a mlai el kmo se a lsekum ng ngar er ngii a trimlim, tumlim, a one a kirel el mo medechel er a chelsel a ta el sandei el olengesadel a traffic me lak desal kora kmal di meliut er tia el 25 miles per hour el traffic highway. Again, tiang a ungil question, ng di tia el main highway, tia a klalo er a national government. At least, a kumerang el kmo se ng kired el partner up el obengkel a national government, le ngar er a chelsel Oreor. Ng kede oureor el kirel tiang, e olengit er a national government, me a rebek el chad a bo dengeltengat e bo de governor, e ng locha sebeched el kuk kora omakes el bedul sel kora berrused el kirel a Reef Road. Me a dengar tia kid el chelsel a beluu, implement a new measures, me ng lorael a rengrir a rechad, osiik a cheldechulel a beches el udoud e start er a Reef Road. Reef Road a kmal kumerang el kmo se ng mo ngosukid, e betok a techall el open el kirel a beluu er Oreor a lebo er ngii. Me di kmo ng mo er isei, me ng a suliu a rebek el chad. Sulang candidate Rudimch. Tia kid a question el mo er a candidate Marbou. Kmal betok, kmal mla mo betok a bilis el di mdidururt er a chelsel Oreor. E diak a belkul kukuiu er tiang. Ng klou el problem e candidate, me ngera sebechem el mo kudmeklii el kirel sei? Sulang e Olkeriil. Kot er a uchul e mekngit a renguk el ngar tiang e kmo ng problem er a government. Le ngak a ta er a bechil me ke bilis a omais. Me a kumerang el kmo ngerchelel a ruetei me a kukumai me a chaisis el mo melechetai aika el chermil bilis. A da Bridget. Kid a house to house me kede omes e meliuekl. Tia el kaded el ngmes er kid me a omengull er kid a mla er mei. Me a remed el bilis a di debechei me ng di merael el omais er a rael el otebetebel. Mo el kuk omekbuch e omechell. Ngak a kmal recognize el kmo a urerir a rechad er a ureor a kmal blak a rengrir el oldekedek a bilis. A kumerang el kmo ng diak di el government a issue er ngii. Ng beluu el rokir me ng kmal kired el bo kgovernor, kede mo blak a rengud el mengedecheduch er a hamlet legislators, e reach out el mo er aika el hang el kirel tia el tekoi. Ng kired el mo dmak el rokui e kudmeklii tiang. E ng omuchel er a one el oblil el obilis. Me ng di kmo kmal soad a charm e bebil a taem e lulak e kede mo mekngit a rengud er ngii. E ng di ngar er ngii el llechul a state me ng mera el kired el oltirakl er ngii. E mo omuchel el ua ngak el obilis, me a rengelekek el obilis a mo kerekikl. Me ng problem er Oreor, e kired el bek el chad el mo address er ngii. E ngak a di ngar tia omes a mad el medengei el kmo ak mla house to house e mo er ker me ker, e medengei el kmo ngar er ngii a remed el bilis el dirrek el di omais. Me se klou el issue e Olkeriil, e kired el mo kudmeklii el bek el chad. E a bo kgovernor a kmo mengid er kid el rokui me a chad Olbiil, e kede mo tmuu er aika el destalang, e issue er ngii, address er ngii el kmal me Ngermid el mo er a Ngerkebesang. Sei kid a kmal nguu el meskemiu. E ak bai kmal commend er a rechad er a ureor el blak a rengrir, di kmal diak a sebechir el odekedek aika el ureor. Commend er a governor er tia el ureor. Ak kmal omes er tir e kmal di minister a bkul a rael a lomdechem a bilis er a medal a ii. Te meringel el oltoir, ng diak el beot er ureor. Sei a ngerecheled el bek el chad. Sulang. Se er a domuchel er a 6 el klok e tia kid el mechai a klok el mla mo er ngii a eru el sikang el te dengchokl e mo er ngii sel eua el bung el closing statement. Me chelecha el momdasu a cheldechedemiu e bo kkerir tia el mo me ng ulebongel el ker e mo er a candidate Gibbons. But ng ngar er ngii a omomes er chelechang el mondai me a lechub e ng chelitechetul a orretel a chutem el buai er a Koror State Public Land Authority. E a lsekum ng ngar er ngii, e ngera nger er kau el kirel? Bleketakl. Soam a kuk el merkeng. Klukuk el meleklii tia el ker. Ng ngar er ngii a omomes e ng mondai me a lechub e ng chelitechetul a orretel a chutem el buai er a Koror State Public Land Authority, e a lengar er ngii, e ngera nger er kau el kirel? Sulang. Koror State Public Land Authority, tirka a meeting er a bek el week. El kuk ngar er ngii a issue er a rekakerous el chad el kiei a lease, e te me mesterir a rechad er a board me a director, e te kaingeseu el smechokl. Ng ngar er ngii a taem el mlo kora tituak el metuuk el ngasech el mei er a obis er ngak, a lechub e te olengasech el mo er a obis er a speaker. Me aki mla tobed el teru el mo el dirrek el help er tir el kuk kora uase alta ng teletelechakl er a kora ngerang ngklel regulation, ngerang ngklel. Ka momes er tiang uase ka mekerang e kudmeklii tia el tekoi me ng sebechir el melemolem a delengcheklir e kldmokl. Me ng ngar er ngii a kuk aike el mo sebechel me aki kuk mla olengeseu er a rebebil er a rechad er a. Di ngak a oumera el uase ng klou el ubdois el delengchokl er a beluu er chelsel Oreor. Kid a mo remenges a mondai er a kakerous el chad. Dirrek el kmal bo lorrenges a mondai er a obekuk er a Tulik el kirel a KSPLA me a BCO. Ng di ng betok el delengchokl er chelsel a beluu er Oreor a ngar er ngii because ng KSPLA sel ngeseu el tir a uldars aika el chutem el mo er a kakerous el chad el mle apply. Ng diak el bo lak a mondai er a ngii di el ureor. Ng di sel bo er ngii e merekong e ng techelled el rongesterir a rechad a uchul e kede ngar er aika el obis. Ng diak el chelsimer a chesmered. Ng blok a chesmered el mo er a rokui el chad er a kakerous el issue er tir. Obong er a ngodech el kede ngar er tia el government. Ng diak el seikid. E ngak a bai mle soak sel kerir a Speaker Marbou. Ng diak el country er a rechad er a ureor, me kmal di tekoi er a kar, te mle address er ngii er a tutau er a station er a Salvador. Oke, watch er ngii, e sulang. Sei a mlo last el ker, me a nger, me a kulengit e bo dodak chimad el mesterir tirka el candidates a klou el plot. E di kuchais el chad te mo melemolem el kmo ng techang a mamong el mo give a closing remarks, el mo er a ngike el mo last. Me ng 4 minutes, e. Me ak mo olengit er ngike el kot el melebedii a maik er ngii el bo lomuchel e tmeklii a klok. Delegate, candidate Rudimch. Uaisei. Ak mle ngii Mercia number 1. Ngak a tia el bla lokodir a air condition er ngii el mla mo mekeald e diak sal kmal nervous, ng di kmal mo kesib. Ak kmal di mereng a saul er a techall el mo sebecham el mei el medemiu el rokui el chad el mo sebechemiu el mo part er tia el Q&A, e lolecholt er a klemeriareng er kemam el kirel tia el rurt er a obis buai, obis er a governor, tung. Ngak a kumerang el kmo se kemam a di diu el sebecham el kmal oureor e orortii tia el ureor. Ngak a oumera er a tekoi er a accountability. Soak a transparency. A bo mnguu el mo er a rael el dura er ngii, ak dimlak di el chelechang e kudersii a ngklek e kdu a se ngak a sebechek el mo oureor el obengkemiu. A de mle chad er a ongeuid el Olbiil, e mo chad er a ongeai, mo chad er a ongetiu, e mo er a 10th legislature. 9 me a 10 ak mlo sebechek el mo speaker, e team player el obengkel a obis er a governor Adachi. Betok a mesisiich el llach el deriruul. E me a loumera el mo rdechel aike el llach el deriruul, aika kid el ousbech a tirka kid el lorurt er a kabelment er chelecha el taem. A former governor Adachi el dengchokl er tiang a mlo mesaod er sel revenue. Yes, a keruul el kirel sel revenue. Me tirka el incumbents me ng kirir a keruul sel revenue er a beluu er Oreor. Mesisiich el government. A de mla chelsel e mo mesisiich el government. Ngak a oumera el uase kid a bo dengeltengat me de bo er a obis er a governor, a de lmuut el smisichii a government, lmuut el mesisiich. Accountable e transparent el government. Ak mo oureor el obengterir a rechad er a Ngermid el mo lmuut er a Ngerkebesang e involve er tir a process e mekerang a de lmuut el okisii a beluu el mo mesisiich el ua before. You know, ngesonges a chim, e ngesonges a revenue er a state, e. Me a loumera el kmo se a bo dedak, e rullii tiang el mo, e. Ak kmal di lmuut el kmal mereng a saul, e kmal olengit er a sengkio er kemiu er tia el mera el mei el September 28. Ngak a number 5. E kmal olengit a klengeltengat. Ak kemam a team, e kmal di ngar er ngii a somehow a ki mo related el kirel tiang. E? Ak kmal olengit er sel techall el kmo se, ka beskak a techall el mo omes er sel eim er sel eua el rak, e, sel, ng diak, tia a primary, ng mo general, e ngak a mla suchesokl, sei a beredel a renguk el kirel tiang. Ak olengit er sel techall, e kmal di lmuut el olengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui, me a budech el mo er a rokui el kokosia, e me a telungalek er kid, e kom kmal mesaul er a techall. Kmal mesaul e candidate Rudimch, e ak ulengit er ngike el ongerung me bo lak a closing statement er ngii. Mesulang rokui. Ak mereng er a ungil kebesengei el mo er a rokui el chad er Oreor. Ngar tiang me tirke el kuk ngar er a beluu me a rengar er a ikrel Belau. E merekong e tokuni tirke el supporters er ngak er se er a kot el soiseb er a Olbiil er a 9 years ago. Ak oumera se kede, aki dirk dmak e melisiich a ureram. Because aki oumerang a osisiu el tekoi. A lak loumerang er ngak a bebil er tirke el chad el kim dak el kmal kmeed er ngak el oureor. E te a tobed er a obis e chemiis el merael. Me ak ngar tiang e dirrek el kmal ak medengei el uase kemam el aki forego a sel ngar tiang. Ngike el chimong a dibus, ng di ak oumera el uase aki kmal di ngar er a nglunguchiu el rokui. Aki kmal oureng a suliu. E merekong e tia el me mle ungil a kebesengei. Kede mle bleketakl, mle bleketakl a teletelel a program er kid. Me kede, kemiu tia el dengchokl el orrenges er kemam el kmal chad me a uldesuel, kmal di ungil a rokui el uldasu. Ng kuk di, aki di kakerous a teletelel a management e merekong. Me ak dirrek el kmal olengit er a tokubets el klengeseu er tirka el tedei el chad. El uase tia el merael mei el campaign, tia el merael mei el primary, e ng melemolem el ta rengud, me a rechad el olengeseu er kid me te melemolem el ta er a kerir. Di kid a soak a dmung e meruul. Kmal mesaul a candidate Gibbons, e kulengit er ngike el ongedei me bo ledelii a closing statement er ngii. Sulang e ng kebesengei a governor, former governor, former speaker. Te kmal appreciate er tia el kmal tokubets e ungil program er a kldmokl a media council. Kede oumerang el kmo any issue me a any ker er a beluu el ua ikel mla medung, klebokel sel mei el tobed a bek el bedengel a nger. E ng ochotii a kmo ng diak a sebechel a di ta el chad el solve er a issue. Ng ochotii a kmo ng diak a sebechel di ta el chad el metebechelii tia el beluu. Kede ousbech er a kltarreng. Kede ousbech el mo dmak el bek el chad e kudmeklii, sobecheklii tia el beluu. Ngak a kmal ngar tiang e kmal soak el dmu er tirka el tedei el kosia el kmo ngak a after a debate er a kesus, e rudimch, ak kmal ua mlo chelellakl e melebedebek er a years er ngak er a tia kid el kuk tekoi er a omesiou el buai. Ak a ngeltengat el omes er a journey el soak el share er kemiu el kekerei el chad el rokui el omes er tia el kmo hope a diak el kired el give up er ngii a klaumerang e a smisichii. Ngak a kmal subedii a former governor Adachi, former speaker Rudimch, a current governor, Honorable Franco Gibbons. El kmo kemiu a kmal diak modengei. Ng di ngak a ngike el mdi lemil el kelel a klukuk. Ngak a ngike el taner sel taem er a dedak el oureor, ngak a mle start el oureor er a betel tia el government el milak a community service. E ak mesa dongu el ngar er a chelsel tia el blai. E mo el mo intern, e mesa potential e sebeched el nguu a service er tia el blai el nguu el sobecheklii a youth, nguu el kudmeklii a program, kuk telkib el mo mengelaod er a ngalek er sel sesei el taem a chad er a blirir a oureor e mengereker e tir a selbechakl el ngar er a chimorir a chad er a government. El mo el mo oureor, me ak mle assistant, e mlo chief er a youth el ta er a kmal bab el ruchall el obengkel a mle director ngak el Ulengchong, Scotiano. E kuk mlo ta er a taem me ak mlo chad er a omelai el komi. Me ng soak a debek el chad el mo medengei el kmo sel tunnel tirkang a di lmii. Sel nguu sel one tunnel nguu el midekrirrikl. Ng ngar er ngii a tunnel kid a merael me a dellomel, ng ngar er ngii a tunnel me nguu el mo. Me a lemlak a rengum me nguu el dolmii me ng oeas er ngii, omerael me er ngii. Ng ngar er ngii ngike el tunnel me nguu el mideklii. Ng di mo oba ducherreng me a blak el reng e di ngilai osiik er a di chelecha el sils, di ngilai osiik er a ralm, di ngilai osiik a ikel ungil bekerdelel a koeas, e mo koeas er ngii. Ngak a tia el tunnel er kemiu. E lolekoi dimlak a mekedmokl er sei, e ng diak speaker er chelecha el taem. E oumera el kmo a urered er tia el kedeb el taem a ungil ureor. E oumera el kmo kid tia dolemolem el oba kltarreng. Kede kot el appreciate er a ikel tia el Oreor a ngike kid a late speaker ngar tiang, Mudelong. Aika el kim ngar er ngii a ida a di management issue, me a di tekoi er a obis. Aike el mle meringel el mondai a mla mo merek. Tirka kid a merael el ua sel mle meringel. Kede oureng a sulir. Ngak a bo kngeltengat e kbong, ak medengei ikei, e olab a ikel klisichel a renguk. Ngak a mulalem er ngak el dimlak modengei. E ngak a kbong, e kemiu a mo kldemek. Me ngak el candidate number 4, Alan T. Marbou, a olengit a ngeso er kemiu. E olengit a sengkio er kemiu el bek el chad. Bo dedak, e de sebechekl a beluad el ngar er a cherouel a chimal a Rubak el Dios. Kom kmal mesulang. Kmal mesaul a candidate Marbou e di mlo er a ungil er ngii, me ngike el mo last el mengedecheduch a candidate Adachi me mo meskid a closing remarks er ngii. A kora el mei a kulureng el uase ulekum ak bo ak mengedecheduch er a media council e ak kot el mamuchel el mengedecheduch el ko a klou el chad. Me tia er chelecha a obiteklang. Aike se kla kede ngeltengat el klou el chad me ak mo mengesimer. E kid a di lak el, kemiu a kmereng a suliu el tokuni er a rechad er a sengkio er a beluu er Oreor. Ke meskak a techall el 13 years el chad er a Olbiil, me ak mlo medengelii a urerel Olbiil er Oreor. E kom kilengei el meskak a techall el kede dmak el oureor el 12 years el governor er kid. Me kom ulemes er a redechel a urered. Se kdu el uaseng rrodech e ngke kid a speaker el uaseng chimo er ngike el tane. Ng di sal ungil. Engdi ak se er a ta er a question a kora mlo telkib el ngesonges a temek, ak bai omes el uaseng sel kerik el mle er ngak el uaseng ke kora ngera rullai el kora mo ngodech er tirka el ng loia a ulebongel el soak el meketeklii. Sel dungel mo er a tekoi er a kumdasu e ng tekoi er a tirka, medengei el tirka di mla mo er a skuul el rokui. A di chimo el kumes er ngii el blo ktelii a opportunity cost. A tekoi er a economics. Sel cost a kumerang el uase se kom save er ngii. E ng 12 years el dengar er ngii el dedak el oureor. Ng diak bo kusoub er tia el ureor. Ng blechoel doker er kid el uase a kot el 100 days, 100 days a one quarter er a chimo el cycle er a government. One quarter. Se kmal klou el taem. Me a ngerecheled a uasei, ngera kede kudmeklii er a chelsel sel 100 days? Ng di ng diak el sebeched el soiseb el diak bo dodengei el uasei ng ua ngera tia el government. Le ng ak, kid a ulemuchel er a dekot el nguu a obis e ng ak mlo mention er ngii el eua el miliol a derurt er ngii. Ng di ng soak el olengit er kemiu e ngoikid el mo er seikid el me lmuut er chelecha el sils. Eua el rak er a mla me mong, e kede mlo merek a temed. Me a ulekum ng diak el ngar er tia el mla er ngii el debate er a kesus a kmal dechokl el ngar er ngii, kede kora tirke el kuk a chudel, kede kora tirke el ngalek el tansiobi, kede mera el oungemokel a chedil, a ulekum ak. E ng di ng kuk diak el duchulel, e ng dimlak a siotai el mer kid e Governor Gibbons. E ng diak a, se diak a bai chelecha el dengar er ngii, kede ngeltengat el ng. Se kid a soak el nguu el meskemiu, e kede chelebangel er a 29, I mean, 28 primary election. Me ngak a nglunguuch el kulengit a melisiich er a renguk me ng diak a kir. Ng di a kid a olek er a Bridget e Speaker, a mo mad er a Siabal a di kim a kir. A kim le ta el kim kosang er a mekemad, ng di ko uase me kede mekerang e kuk nguu el mo er a ta er a daob. Me ng aike kid a soak el nguu el meskemiu e olengit er a sengkio. A techall el mo sebechek el mo ta er tirke el mo er a general election. Me a le investment a kulengit e you will never regret. Me a le opportunity cost, you will save that money. Mesulang. Te kmal mesaul tirka el teua el candidates, e ng diak el kulengit me de lmuut el mesterir a klou el brotech. Kid a kmal ungil a temed el ng sel rademeng el 6 el klok, el ng locha mo 15 el bung er a 7 el klok. Mla er ngii a 24 el total questions. Each candidate a mlo sebechel el meker a kllolem el ker el mo er ngii. Aike el ker, aike kid el kmal mle ker el mei er a rechad er a beluu. Me kemiu tia el ulerrenges. Kede mo mengesimer, me ak mo mekedongii a chairperson er a Palau Media Council, a Leilani Reklai, mo mer tiang me ng mo osmerii tia el, mo give aike el closing remarks er ngii. Me a le diak bo kulang bai ikel tekoi el mla medung aika mera el kmal meklou el tekoi. Ak kmal di mo nguu tia el techall e kmal di lmuut el mereng a sulir a rechad el rokui. Tokuni tirka el kohosia er kid el mla dars a uldesuir me a rengrir me a klengar er tir el kirel a beluu er Oreor. E dirrek el kmal di nguu tia el techall e kmal dirrek el mo mereng a sulir a rokui el chad el tir a tune in er chelecha el taem me a lechub e te mo tune in er a uriul el omes er tia el program er kemiu, er kid a chad er Oreor. E ouchais el uase tia melemolem el merael el mo lmuut er sel sils er a uchei er a primary. Le cheleuid a llechul Oreor a diak el sebeched el orael er ngii er sel sils er a primary. So, kom mera el mesulang el rokui, a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el keep us safe, kede ngar er a tituok el taem, e ng di kede ngeltengat a rechad er Belau me a rechad er Oreor el sebeched el dirk lmuut el mo ocholt a uldesued, e me dirrek el mo melilt er tirke el tir a mo mengetikaik er kid er aika el mera el mei el rak. Kom kmal mesulang el bek el chad. Me ng kulengit er a rebek el candidates er a uchei er a omorael, e bo dodechor el rokui e dengasasing, el kora kuk di mo commemorate er tia el sils er kid. Ai. Ngar er ngii a mami er ngii el chata me a ngklel el mechas er a beluulechad. Ng kot el tekoi er a beluulechad.